اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Hai masalah tabeuet, nyang keuh beuet untuk beuet. Jadi nyang penting that tabeuet masalah beuet nyoe. Kiban beuet masalah beuet? Nyan beuet nyan adalah saboh keuwajiban teuhadab geutanyoe mulai lahé sampai maté. Geutanyoe payah meurunoe beuet. Maka beuet nyan huköm jih wajéb. Nyan ka tabeuet. Beuet masalah beuet. Jadi huköm jak beuet, huköm jih peureulée untuk amalan-amalan nyang peureulée. Nah, maka oleh karena demikian, geutanyoe nyang ureuëng chik, bila aneuëk geutanyoe ka troh bak watée tapeurunoe, ka wajéb peurunoe, ka wajéb peubeuet, walau tapeubeuet keudroe ataupun tapeubeuet bak gob. Nyoe adalah beuet masalah beuet. Kemudian, bak meukaleueng han dilangga, paléh-paléh akai ureuëng, han pih jeuet kheun keu ulama, adak pih na nyang beuheukheun, dijeuet kaleueng dum ulama, kadang nyan kan bijéh ureuëng, bak ie lubeueng asai mula, bak ie lubeueng asai mula. Teungoh hai bang lôn peuingat, peuleuheun that ngon ulama, keu ulama neujeuet upat, bak alamat keuneuk ceulaka, keu haba nyoe jeuet han neumat, saboh saát neupreh teuma, watée tuboh ka seukarat han seu